Long ago, in a faraway land, King Stephen's fair queen gave birth to a daughter. They named her Aurora. Hace mucho tiempo, en un reino muy lejano, la hermosa reina del rey Stefan dio a luz a una hija. Ellos le llamaron Aurora. To honor the baby princess, the king held a great feast. Para honrar a la princesa, el rey organizó una gran fiesta. Nobles and peasants, knights and their ladies, everyone flocked joyfully to the castle. Nobles y plebeyos, caballeros y sus señoras, todos acudieron alegremente al castillo. King Stephen welcomed his good friend King Hubert to the feast. El rey Stefan dio la bienvenida a su buen amigo el rey Hubert a la fiesta. King Hubert had brought his young son, Philip, with him. El rey Hubert había traído consigo a su joven hijo, Philip. The kings agreed that someday Philip and Aurora would be married. Los reyes acordaron que algún día Philip y Aurora se casarían. Among the guests were 3 good fairies, Flora, Fauna, and Merryweather. Entre los invitados se encontraban 3 hadas madrinas, Flora, Fauna y Primavera. Each wished to bless the infant with a gift. Cada una deseaba bendecir a la niña con un don. Waving her wand, Flora chanted, "My gift shall be the gift of beauty." Agitando su varita, Flora entonó, "Mi don será el don de la belleza." "And mine," said Fauna, "shall be the gift of song." Y el mío, dijo Fauna, será el don del canto. Merryweather was next, but before she could speak, the castle doors flew open. Primavera era la siguiente, pero antes de que ella pudiera hablar, las puertas del castillo se abrieron. Lightning flashed, thunder rumbled. Un relámpago centelló, un trueno retumbó. A tiny flame appeared and grew quickly into the form of the evil fairy Maleficent. Una pequeña flama apareció y se transformó rápidamente en la forma de la hada malvada maléfica. Her pet raven was perched on her shoulder. Su cuervo mascota estaba posado en su hombro. Maleficent was furious, for she hadn't been invited to the feast. Maléfica estaba furiosa por no haber sido invitada a la fiesta. "I too shall bestow a gift on the child," Yo también otorgaré un don a la niña, she said with a sneer. dijo con una mueca de desprecio. "She shall indeed grow in grace and beauty, but before the sun sets on her 16th birthday, she shall prick her finger on the spindle of a spinning wheel and die." En efecto, ella crecerá en gracia y belleza, pero antes de que el sol se oculte, durante su cumpleaños número 16, ella se pinchará el dedo con la aguja de una rueca y morirá. With a cruel laugh, Maleficent vanished. Everyone in the room was grief-stricken. Con una cruel carcajada, Maléfica desapareció. Todos en la habitación estaban afligidos. But Merryweather still had a gift to give, Pero Primavera todavía tenía un don que otorgar. and she tried to undo Maleficent's curse. Y ella trató de deshacer la maldición de Maléfica. She said to the baby, Le dijo a la bebé, "If through this wicked witch's trick, si por medio de la treta de esta bruja malvada, a spindle should your finger prick, una aguja tu dedo deberá pinchar, not in death,
but just in sleep. No en la muerte, sino en el sueño. The fateful prophecy you'll keep. Cumplirás la fatídica profecía. And from this slumber you shall wake, when true love's kiss the spell shall break. Y de este sueño despertarás, cuando el beso de amor verdadero rompa el hechizo. King Stephen ordered that every spinning wheel in the land be burned. El rey Estefan ordenó que cada rueca del reino sea quemada. But he still feared the evil fairy's curse, so the good fairies hatched a plan. Pero él todavía temía a la maldición del hada malvada. Así que las 3 hadas madrinas idearon un plan. They would take Aurora to live with them deep in the woods, safe from Maleficent. Ellas llevarían a Aurora a vivir con ellas, a lo profundo del bosque, a salvo de Maléfica. The king and queen agreed. They watched with heavy hearts as the fairies hurried from the castle, carrying the baby princess. El rey y la reina estuvieron de acuerdo. Miraron con tristeza mientras las hadas abandonaban el castillo, llevando a la princesa. To guard their secret, the fairies disguised themselves as peasant women and changed Aurora's name to Briar Rose. Para guardar su secreto, las hadas se disfrazaron de plebeyas y cambiaron el nombre de Aurora a Rosa. The years passed quietly, and Briar Rose grew into a beautiful young woman. Los años pasaron tranquilamente, y Rosa se convirtió en una hermosa joven. At last, the princess reached her 16th birthday. Al fin, la princesa llegó a su cumpleaños número 16. Planning a surprise, the fairies sent her out to pick berries. Planeando una sorpresa, las hadas la enviaron fuera para recoger bayas. Fauna baked a cake for her, Fauna horneó un pastel para ella, while Flora and Merryweather sewed her a new gown. mientras Primavera y Flora le cosieron un nuevo vestido. In a mossy glen, Briar Rose danced and sang with her friends, the birds and animals. En un valle cubierto de musgo, Rosa bailó y cantó con sus amigos, los pájaros y los animales. He told them of her beautiful dream about meeting a tall, handsome stranger and falling in love. Y les contó de su sueño, de conocer y enamorarse de un apuesto, alto, extraño. A handsome young man came riding by. Un hermoso joven se acercó cabalgando. When he heard Briar Rose singing, he jumped from his horse and hid in the bushes to watch her. Cuando él escuchó el canto de Rosa, saltó de su caballo y se escondió en los arbustos para verla. Then he reached out to take her hand. Briar Rose was startled. Después, él alcanzó a tomar su mano. Rosa estaba sorprendida. I didn't mean to frighten you, the man said. But I feel like we've met before. No era mi intención asustarte, dijo el hombre, pero siento como si nos hubiéramos conocido de antes. Briar Rose was very happy. Rosa estaba muy feliz. She and her admirer gazed into each other's eyes. Ella y su admirador miraron en lo profundo de los ojos del otro. The young man didn't know she was Princess Aurora. El joven no sabía que ella era la princesa Aurora. And she didn't know he was Prince Philip. Y ella no sabía que él era el príncipe Philip, to whom she had been promised in marriage many years before. al cual había sido prometida en matrimonio hace muchos años.
Back at the cottage, the fairies gave Briar Rose her birthday surprises. Then, Briar Rose told them that she had fallen in love. De regreso en la cabaña, las hadas le dieron sus sorpresas de cumpleaños y Rosa les dijo que estaba enamorada. Impossible, they cried. ¡Imposible!, ellas gritaron. They told her the truth at last. Al final le dijeron la verdad. She was a princess betrothed at birth to a prince. Now it was time. Ella era una princesa, comprometida desde su nacimiento a un príncipe. For her to return home. Y era su momento de regresar a casa. So poor Aurora was led away, longing for her handsome stranger. La pobre Aurora fue llevada lejos, anhelando su apuesto extraño. Maleficent's raven, perched on the chimney of the cottage, had heard everything. El cuervo de Maléfica, posado en la chimenea, había escuchado todo. It flew off to warn Maleficent that the princess was finally returning. Voló para advertirle a Maléfica que la princesa finalmente estaba regresando. Maleficent sped to the castle. Maléfica se apresuró al castillo. There, using her evil powers, she lured Aurora to a high tower. Ahí, usando sus malvados poderes, atrajo a Aurora a una torre alta. In the tiny room, a spinning wheel suddenly appeared. En la pequeña habitación, una rueca de repente apareció. Touch the spindle, hissed Maleficent. Touch it, I say. Toca la aguja, sisió Maléfica. Que la toques, te digo. The three good fairies rushed to the rescue, but they were too late. Las tres hadas se apresuraron al rescate, pero era demasiado tarde. Aurora had touched the sharp spindle and instantly fallen into a deep sleep. Aurora había tocado la aguja e instantáneamente cayó en un profundo sueño. Maleficent's cruel curse had come true. La malvada maldición de Maléfica se había vuelto realidad. With a harsh laugh, the evil fairy vanished. Con una estridente carcajada, la hada malvada desapareció. The fairies wept. Poor King Stephen and the Queen, Las hadas lloraron. Pobre rey Estefan y la reina, said Fauna. dijo Fauna. They'll be heartbroken when they find out, said Merryweather. Se les romperá el corazón cuando se enteren, dijo Primavera. They're not going to, said Flora. No lo harán, dijo Flora. We'll put them all to sleep until the princess awakens. Los pondremos todos a dormir hasta que la princesa despierte. So the three fairies flew back and forth, casting a dreamlike spell over everyone in the castle. Así que las tres hadas volaron de un lado a otro, encantando un hechizo de ensueño que pondría a todos en el castillo a dormir. Meanwhile, Maleficent had captured Philip and chained him up in her dungeon. Mientras tanto, Maléfica había encarcelado al príncipe Philip y encadenándolo en su mazmorra. But the good fairies had other plans for him. Pero las hadas madrinas tenían otros planes para él. Using their magic, they broke the chains. They Usando su magia, ellas rompieron las cadenas. armed the prince with the shield of virtue and the sword of truth. Armaron al príncipe con un escudo de virtud y una espada de verdad. Then they sent him racing to the castle to awaken the princess. Después lo mandaron apresuradamente al castillo para despertar a la princesa. The evil fairy saw Philip escaping. She hurled heavy boulders at him. Cuando la hada malvada se enteró de su escape,
le arrojó pesadas rocas a él. The brave prince rode on. El valiente príncipe siguió adelante. When Philip reached Aurora's castle, Cuando Philip alcanzó el castillo de Aurora, Maleficent caused a forest of thorns to grow all around it. Maléfica ocasionó que un bosque de espinas creciera alrededor de la torre. Philip hacked the thorns aside with his powerful sword. Philip hizo que las espinas a un lado con su poderosa espada. In a rage, the evil fairy soared to the top of the highest tower. There, she changed into a monstrous dragon. Montada en cólera, la malvada hada se elevó a lo alto de la torre más alta y ahí se transformó en un monstruoso dragón. Now you shall deal with me, oh prince! Ahora tendrás que lidiar conmigo, oh príncipe. She shrieked. Ella gritó. Maleficent breathed huge waves of flame. Philip ducked behind his strong shield. Maléfica exhaló grandes olas de fuego. El príncipe Philip se escondió detrás de su escudo. Thunder cracked. Flames roared around him. Truenos resonaron. Las llamas rugieron alrededor de él. The prince fought bravely. El príncipe luchó valientemente. Guided by the good fairies, he flung his sword straight as an arrow. Con la ayuda de las hadas, él lanzó su espada recta como una flecha. It buried itself deep in the dragon's evil heart, and the beast fell to its death. Se enterró profundamente en el malvado corazón del dragón y lo dirigió hacia su muerte. Maleficent was no more. Maléfica ya no existía más. Philip raced to the tower where his love lay sleeping. Gently, he kissed her. Philip se apresuró a la torre, donde su amor yacía dormida, y gentilmente la besó. Aurora's eyes slowly opened. Los ojos de Aurora lentamente se abrieron. Now everyone was awake. Ahora todo el mundo estaba despierto. The king and queen were overjoyed to see their daughter again. El rey y la reina estaban llenos de alegría por ver a su hija de nuevo. And wedding plans were soon made. Y planes de boda fueron pronto hechos. The good fairies were blissful too. Las hadas madrinas estaban felices también. It had all ended the way it should. Todo había terminado de la manera que debería. Happily ever after. Felices para siempre.